Mwaramutse canke bivana n'aho umunsi aherereye, umunsi twibwiye amajambo 10 y'ubwenge yavuzwe na Jack Ma. Ushobora kubaza ati Jack Ma ni muntu ki? Jack Ma niwe nyene canke niwe nyiri urubuga canke company ya Alibaba, nimwe mu makampani agezweho kandi akunzwe cane mw'isi kandi afise aba customers benshi canke afise clientele nyinshi. Yamara Jack Ma siko vyagenze kugira ngo ashobore gushinga iyo Alibaba, yarondeye akazi henshi arabura. Iyi nkuru yiwe canke amajambo yiwe yavuze arashobora kugutera intege mu vyo uriko urakora, kuko ushobora gukora uno munsi bikaba bidacamwo, ugakora ukagerageza ukabona ntibicamwo. Inkuru ya Jack Ma y'ubuzima bwiwe yigishije benshi, kuko amajambo agenda aravuga yigisha benshi. Umunsi rero tugiye kubwira amajambo 10 yavuze y'ubwenge cane ashobora kugufasha, ashobora guhindura ivyiyumviro. Nimba washaka guheba yamara ivyo uriko urakora ntukabihebe, kuko inkuru ya Jack Ma irakomeye. Jack Ma yahuye n'ibizazane vyinshi mu rugendo rw'ubuzima, yahuye n'ingorane nyinshi, ariko wewe ntiyigeze ntashobora guhagarika. Ico ndagusaba ni gukora subscribe canke se abone ngo uzoza kwikina amajambo yagiye aravugwa menshi, yagiye avugwa n'abanyabwenge canke yagiye avugwa n'abantu bateye imbere canke bagize ico bashikako, kugira ngo nawe ashobore kugufasha ku rugendo, ndetse ndagusaba unabisangize n'abandi. Jack Ma ni umushinwa. Jack Ma yagerageje ibintu vyinshi biranka, nkuko tugiye kubibona. Yagerageje ibintu vyinshi biranka, ariko nubwo yagerageje ibintu vyinshi bikanka ntaco vyamutwaye. Jack Ma ijambo rya mbere yavuze ry'ubwenge, yavuze ati ntugahagarike gukora, guma ugerageza. Ushobora kuba ivyo uriko urakora uyu munsi bidacamwo, ukazogerageza n'ejo ukabona ntibiciyemwo, ariko guma ugerageza, kuko uriko aragerageza niwe aba ariko anabona n'inzira nyinshi z'ugushobora kubitora, kuko bavuga ngo iyo unaniwe uba wize, kuko bavuga ngo fail, kunanirwa ni fail mu Congereza, ngo ni first attempt in learning, ni ubuhinga bwa mbere bw'ugushobora kumenya. Jack Ma yananiwe kenshi, ivyari kumuca intege, ariko ukunanirwa kenshi kwiwe vyatumye ahinduka umunyenkomezi adasanzwe, ndetse kunanirwa kwiwe bimutera intege, bimutera motivation canke motivation. Nimba wananiwe rero gira motivation kugira ngo ushobore gushika aho uzoshika ejo canke hirya y'ejo. Katurabe urorero butatu yananiwe. Cambere yananiwe kwinjira muri école secondaire canke secondary school incuro zibiri, n'incuro zibiri zo kwinjira muri university. Yananiwe incuro zitanu vy'amashuri. Yananiwe incuro 10 zo kwinjira muri Harvard University yo muri Amerika ikomeye cyane. Inyuma yo kwiga university, Jack Ma yarondeye akazi incuro 30 zose, ariko nta namwe yaronse. Yasavye akazi muri KFC, 24 niwe yasavye akazi, maze 30 bararonka, maze Jack Ma arabura. Jack Ma ikibazo akunda kugira ni physique yo, nuko yangana vyatuma abantu benshi bamwinuba, ndetse nuko asanzwe asa apparence ukuntu agaragara. Ariko nubwo biruko, ivyo vyose vyamubereye motivation bimushitsa hageze uyu munsi, aho ari mu bamiliyarderi canke mu babiliyoneri bafise amafaranga menshi kw'isi, ndetse akaba n'uwambere afise amafaranga menshi mu Bushinwa. Ijambo rya kabiri ry'ubwenge yaravuze ngo niba utahagarika urafise amahirwe menshi. Guheba no guhagarika niko kunanirwa kwa mbere. Mu gihe umuntu abihevye, bisigura ko histoire canke history yiwe igarukiye ngaho, ariko mu gihe umuntu aguma abandanije, bishobora gucamwo umwanya uriko aragerageza wese aba ari mu nzira yo gushika. Ijambo rya gatatu yavuze ry'ubwenge, yaravuze ngo ntukamanike amaboko. Wagerageje amaproje menshi ntiyagira n'imikunda, ntuhagarike. Proje ishobora kuzocamwo, ishobora kuzoba iri imbere muyo utegekanya gukora. Kurindira nimwe mu mfunguruzo z'intsinzi. Impamvu yo kugerageza ico gutera motivation nuko uguma wizera ati kizocamwo, idaciyemwo nzogerageza ikindi. Kuko kubiheba guheba ivyo uriko uragerageza nta kamaro bishobora kuguha, ndetse ni ugutsindwa no kwihebura. Ijambo rya kane yaravuze ngo gutera imbere uhereye ku busa birashoboka. Gutera imbere uhereye ku busa ata kintu na kimwe ufise, hamwe utabona na kimwe birashoboka. Imbere yuko aja kugerageza Alibaba, Jack Ma yarabayeho ubuzima busanzwe cane, aho yari umwigisha w'icongereza, aho yahembwa amayero 20 ku kwezi.
ni n'amayero 20 amafaranga make cyane. Jack Ma yatangiye kugerageza ibyo gusubiramwo indimi tradition mu 1994 ayo entreprise yayise Aibo, ariko ntivyamukundiye aho yaciye ashinga iyo yise Page, navyo aho yaciye ashinga iyo yise China Page, aho iyo entreprise yo gukora ivyitwa ama Page John canke Yellow Page navyo ntivyakunze, yaciye abiheba. Yagerageje ibintu bibiri vyose. Mu 1995 inyuma yo gutemberera isito muri Amerika mu nyubakwa za Yahoo, niho yabona ko bikunda gukoresha internet muri commerce, maze mu 1999 ari mu nzu yiwe yabamwo igwanzo mu Bushinwa yatanguza Alibaba ari kumwe n'abakozi 17. Jack Ma mumva ko yagerageje ibintu vyinshi, murumva yuko n'imbere yuko ashinga Alibaba yagerageje China Page ndetse anagerageza ni company imwe bakoreramo tradition, byose biranga. Ibyo bikwagerageza byose, Jack Ma n'akarorero keza ko umuntu ashaka gutera imbere, n'akarorero keza ka motivation, n'akarorero keza ko umuntu ashobora gutera imbere, ko umuntu ashobora guhera ku busa maze agashika kure. Jambo ya gatanu ry'ubwenge Jack Ma yavuze ngo ntidufise abavyeyi batunze canke bakize canke imiryango ikomeye, dufise gusa abakiriya canke abaguzi canke aba customers batwizera mu vyo dukora. Mu vyo uriko urakora byose, mu vyo uriko urakora, nimba ikintu ushobora guha clientele, nimba ari vente de biens de service, ikintu ca mbere wokora nuko ugirana imigenderanire myiza na clientele, maze ugirana imigenderanire myiza na clientele canke aba customers, aho bizoba biheze uzomaze gutera imbere. Ijambo ya gatandatu y'ubwenge yaravuze ngo nta bumuga handicap na bumwe ntoshobora kurengera. Nta bumuga na bumwe utoshobora kurengera, bwose wiyumvira ko bishobora kukubera barriere cyangwa bishobora kukubera intambamyi mu gutera imbere, bwose bashobora kubwirengagiza. Kuko Jack Ma nkuko mubona agaragara, Jack Ma yasanzwe afise ingwara ituma amagufa yiwe adakura, bituma aboneka nk'undi muntu mu maso, ndetse akaba ari umuntu w'imbaga nke. Ariko ibyo vyatumye anabura n'akazi incuro nyinshi, ariko ivyo nivyo vyamutera imbaraga. Bivanye nuko yasa kandi adafise inguvu nyinshi, Jack Ma nawe yabuze akazi incuro nyinshi bivuye kuri ivyo, kuri physical appearance canke apparence physique, nkaho kuri KFC aho yabaye wenyine yankiwe canke yabaye rejected. Mu nyuma yahavuye amenya ko yankiwe kubera uko yasa nuko yangana. Mu nyuma yabuze akazi ko gukora muri hoteli y'inyenyeri 4 igwanzo mu Bushinwa, aho bari badepoje ari babiri canke bari basavye akazi ari babiri, be na muvyara we canke cousin wiwe canke mukuze wiwe. Nyuma yo kubazo interview, muvyara wanje yaremerewe accepted, nanje baranyankira refused. Imvo ni kubera muvyara wanje cousin yari muremure kandi afise ingufu. Jack Ma yabuze akazi kubera apparence physique we canke kubera physical appearance. Ivyo rero ntivyashoboye kumuca intege, ahubwo yabandanyije ivyo vyose yaciyemo vyamuteye gukomera. Gushika ubu uwo muvyara wa Jack Ma cyangwa umukazini wa Jack Ma aracyakora kuri hotel, nawe Jack Ma yahindutse umukuru wa company ikomeye ihemba za miliyoni z'abantu mw'isi. Vyagaragaye nk'ubumuga canke handicap kuri Jack Ma ntivyamubujije gushika kurenza canke gutera imbere. Uko bemeze kose ntivyashoboye kumubloka ngo bimere intambamyi. Jambo yindi yaravuze ngo uyu munsi biragoye canke biri difficult, ejo bizoba bigoye gusumba, very difficult, ariko hirya y'ejo bizokoroha. It will become easy. Bisaba ko uguma ugerageza, never stop trying please. Jambo ry'umunani yaravuze ngo ntugatinye abo mukora ibintu bimwe canke la concurrence. Jambo ry'icenda yaravuze ngo nimba urindiriye ko leta ariyo izoguteza imbere, nta mahirwe ufise, kuko leta zama izazindi nyene yije yemera ubuzi, yemera ibintu biriya, ariko ntiziga zishobora kubitanga. Niyo mpamvu umuntu akwiye kumenya ukuntu ashobora kwiyubako nyene. Jambo ry'icumi yaravuze ngo ntihabuze amafaranga, habuze abantu mu ndoto zabo bashobora gupfira izo ndoto zabo. N'aya majambo Jack Ma yavuze akomeye,
ni aya majambo de motivation Jack yavuze akomeye. Ese muri aya majambo 10 ni ryahe jambo rigukozeko? Ushobora kuvuga ati ni jambo ntahuye kandi ijoye kuntera intege rizotuma mva ku rugero runja ku rundi, kuko aya majambo yavuze n'amajambo akomeye cyane, yavuze yafashije benshi, amajambo yatumye abantu benshi bashobora gutera imbere. Akoze ko mwatwumvirije, ndashaka gusaba utarakora subscribe cyangwa se abone uyikore kugira ngo uzokurikirana ibiganiro byinshi biryoshye ndetse byigisha ndetse n'amajambo menshi yagiye avugwa n'ibyamamare kugira ngo ushobore gutera imbere ndetse nabisangize n'abandi benshi bashaka kubibona. Murakoze.